Maikanem Abilin. Tinapalabas, nagbaligi ni Bart ang nangalukoy kini Ella. Asumuroten ken kuana iti kabarbaro apasdek aku kuan ni Doña Anita. Agbabawi ni Ella, gaputan na amuan natin may papan iti pasdek. Binalaga ni Bart daytoy asan nga garamid iti may kaniwas. Gaputa iso mismo timang dusa ken kuana no aglabsing. Nimot Doña Anita itan timang imatmaton iti asyenda. Banag asan akanunungan ni Don Simon ngem awanen ti maramidan na. Nasakit met tinagam ni Doña Anita. Gaputad adda atal ken ti Don ni Ella ngem iso a mismo nga asawa na. Kayat na nga ipapas ti pungtot na kini Ella. Itagagayem adtoyen tituloy ti nobela tayo ana paulwan. Maikanem Abilin. Umay ka, babae. Umasidag ka kanya. Madam. Umasidag ka ko na. Oh. Madam. Katita. Daytoy, ti may bagay kan ka. Dayta ti may pardagan ka. Anya ti basol ko. Tadangdangran akastoy senyora. Di mo amo ti basol mo! Nalabas kayon, senyora! Nalakam lang aramidan ti kastoy. Gaputaado ti di armas akakaduam. Kasta gayam Sinipaw mo ti ima. Walang kayo ibain! Madam! Nakadalo pisak kamaten. Anya tinapasamag. Oh my God. Tulungan ka tumakder, madam. Awanan kay tibayin, babae. Madam! Gusto, madam! Madam, adto'y tidanom nga inuman niyo. Agyaman Bart. Wanya, madam. Mayaten, tirik na yun. Kaya't ko ader-duran tiro pa day chay nga Ella. Huston, madam. Impungot-pungot yung matan. Kurang pa'y! Apay ka amin, madam. Anya ti diyo nagkinaawatan. Nasakit tinakam ko kankwana. Gaputa ad-adatal kan ni Simon. Ngamiti siyak nga asawa na. Madam. Sana ka kontento iti inaramid ko iti dayjay nga Ella. Ti kayat ko. Dardarak tiro pa na. Anya? Kat ti kasayaatan iti amin. Tanglam. Kat aramidak ti kayat ko iti rupa na. Tanglam. Kat sugat-sugat at tiro pa na. Babaan ti patading. Ella, saan mo nalabanan ni madam no kasta nga agong ungat? Kanya ti kayat mo. Itayak latan ti rupak iti panang tungtong pa na kanyak. Apay, anya tinadagsan abasol ko kankwana. Awan ti ammo ka nagbasulak kankwana, Bart. Nasakit tinakam na. Gaputa ad-adda ka no atalken na ka ni senyor iti asyenda ngem iso nga asawa na. Di ta ang makita ti kinadakas na, Bart. Ad-adda atalken nak ni senyor ngem ti asawa na. Iti anya aga po. Kwan. Isardang tanday ta pagsaritaan, Ella. Basta ti makunak. Saan mo nalablabanan ni senyora? Saan na mabalin? Jakmot itulok basta tong paan naklatan. Kita ang tinaramid na kanyak. Impungot-pungot nakpay. Tangsit kamot ngamin, Ella. Sa anak at tangsit.
No nasaya ti aramid na. Nasaya atakmat siguro kan kwa na. Ngam tangay kabilan nakmat nga awan gap-gapo na. Naskan nga rudmat alabanak. Makamo ka man langan. Abay. Tong-an. Ha? Naimatangam itay tinapasamak kada kami kan ni senyora. Saan ka di? Wen. Abay aya. Tong-an. Adda kidawagkan ka. Kidawam. Ikanak iti armas ko. Uray may salang nga paltog. Ha? Shh. Di mo pigsaan tong-an. Naskan asiribak daytoy. Ananwam ti kidawam. Tong-an. Kukwanak iti may sa arabi. Nupatgam tikid daw ko. Ay, nauna yan. Kukwanak iti may sa arabi. Nupatgam tikid daw ko. Aramidam ti kayat mo kanyak. Basta, itad mo tikid-kid daw. O anya? Mayak ka? Ita ko man. Pangusaramaya, Ela. Pangdepensa kontra ka ni senyora. Dakas ti panggap na kanya. Kaya't nakapatayan. Iso ang kasapulak ti paltog. Kas katukad dayta. Ipaay ko ti bagikan ka, tong-an. Ay, nauna yan. Anya ti aramidam dito ayan ni Ella. Kwa Bart. Bagbagaan nak, maipapan iti napasamak itay. Angam, awan ti danggak kada kayo. Gaputawan basol ko ka ni senyora. Mapangkan iti pwestom, tongan. Panawan na kami kini Ella. Bart, api-api na nawam ni senyora. Saan ka di anasay-saya at nukad kadwaem iti ayan na? Nakaturogan. Agin inanan. Ella, numanugot kay ti kayat ko. Yadayukan ditoy. Anya dayta? Asawaan kan, kat yadayukan ditoy. Agnaid kay ti sabali nga ili, uno sabali a barangay. Anya? Agpanunot ka, Ella. Nanamay ti biyag mo. Ipaay ko ti amin na kayat mo. Kat, sana nanaskan, ngagtrabaho ka pa'y. Anya? Kasamat. Kumusta dito ang asyenda? Nasaya at lata, senyor! Aguray kayo. Apay, apasit kayo itangag trabaho. Maglangam ka rin nagiti na duma. San senyor? Inikat ni Madam Anita tidak duma. Awan maramidan may senyor. Inikat ni senyor nagiti di na kaya. Aniya. Lando, adda nagbaliwan ita day ti kota. Adamon mula tayo iti aglawlaw. Adda matentarakan tayo nga ay-ayo. Pwede na tani. Nasa balik ti makakita iti day ti adiso. Ipagarot da. Aka daw yan laeng apag nanaidan dagiti adda ditoy. Ngam ti dida mo. Rebelde dagiti adda ditoy. Pwede na ta. Kaslangan ng basit apurok kayo tayo. Saan na ang akasla? Nabigat talaga abasit apurok. Lando, adaman damagakan ka? Anya dito? Aging ka kadiita. Saan naiwaksi iti panunot mo, ti agibalas?
Ha? Apa alam tamagam dayta? Ngamin, nagbaliw ti kapanunutak. Anya ti kaya't masawan. Total, awan matla ti parikot iti panagnaod tayo dito eh. Apay mo, agnaod tayo latan dito eh. Nga awanan ti sabali ang motibo tayo. Anya ti kaya't masawan namin. Agnaod tayo latan dito kuta. Kat pagbalinan tayo abasit apuro. Agbiag tayo asisasayaat. Kat lipatan tayo ti agibalas. Anya? Naamiris ko. Nga awan ti pagbanagan ti plano tayo lando. Kat panagkunak. Nasaysaya at nalipatan tayo ti panagibalas. Kat agbiag tayo laangan anatalinaay. Iti panunot. Kat iti puso tayo. Agtugaw ka, Ami. Agsarita ta. Anya ti pagsaritaan ta, mga ansong. May papan itimbagam kinilando. Amo ka nga anya dayta, mga ansong. Apay, Ami. Nalipata mon tinaramid da kinaayop kan ka. Tinaramid da iti amam. Linipat mon da kita kinadakas da kada kayo. Anya ti sirbim anak da dito'y rabaw ti daga. No di mo matbalsan da kiti nakabasol kada kayo. Mga ansong. Bilibakkan ka. No kalat-lata na nagbaliw ti pangadang mo, Ami. Ngay ti kasya kinadakas da kan ka. Kat baybay amlatan. Apay, asino ti pagarap mo awang balas kadakwada? Adda ka di? Wah, Awan, nang runa kat maysan a mayor ti amo da. Adda tayo dito eh. Tapno agkay kaysa para iti maysa apanggap, Ami. Timang balas kadag iti nakabasol kada tayo. jak mababalaw da mang ansong. Maawatak ida. Agduwa-duwa met ti panunot ko. Pudno, dakas ti inaramid kanyak ti rapist. Kasta meten ti inaramid da iti amak. Pinatay da. Ngam. Ami? Lando? Di ka pa'y naturog? Sana ka makaturog. Agtugaw ka. Taginudo ta. Ami, saan ka kadimot na makaturog? Apinagda ka pala di Tayruar. Sana ka makaturog. Pampanunutak ti kasasaad tayo di kuta. Ha? Agduha-duha itan ti panunot ko lando. Kan pampanunutak. No anya nga ta ti pagbanagan tayo iti day ti apanggap tayo. Ti panagib palas. Iti panagpunam ka di. Ket dakas ti pagbanagan tayo. Diyak mo. Awan ti makaiba ka. Pampanunutak pa'y nga. Anasay-saya at sa no saan ada tayo ti agib balas. No dikat. Agipulong tayon iti rumbeng apagipulungan tayo. Anya? Awan lat pamatik iti day ta amin. Nabilag ti kabusor tayo. Anya? Panagkunam ka di. Ket saan nga agbalatag kada tayo nabilang. Nabilag dagiti kabusor tayo. Onya ti inaramid mo ya Hacienda, Anita. Taan niya ti inaramid ko, amadi? Maginlalay ka ng ikat ka dagiti trabahador. Rumbang lang ngay katok dagiti sana na makabaal. Iyan niya ka po. Natural ngay katokidan. Tas sayang mo ti maisusweldo kadakwada no agtalina udda pa'y lang nga trabahador. Apay nga inikat mo ida. Adi mo inkonsulta kanyak. Anya, naskan ka di pa'y?
Nui din ni Ela ti adda mabalin ang maitulot ti kasta. Ang masusweldoan lapta dagiti saan na may parbeng. Ngam na ita, saanan? Gaputa jakon itulot. Awan ti kasta aparikot, idi ni Ela ti adda asyenda. Ken makita kidi, ket nagaget amin at trabador. Ngam apaitan, tasika ti adda ket kasta motan ti mapaspasamak. Aging ga ka di ita, kat ikom kumpara naklatta iti dayjay nga Ela? Anita, jakayat apakibiyangam ti asyenda. Anya, lawagam ti kayat mo asawan! Manipod inton bigat. Jakayatan na mapan ka iti asyenda. Saan ka amakibiyang? Di mo amuter aramidam. Nalalay ni Ela ngam itisi ka. Siya kung timaka mo dyan, Siyenda. Jakayat, amakibiyang ka. Kun maysa, amu kong ti ugalim. Nalaing ka unay no maipapan iti kwarta. Amangan, no mabangkrap adi na oras ti Siyenda, no sika ti mangimaton. Anya! Masirib ka no kwarta ti pagsasaritaan, Anita. Iswasan ka mabaling, apagtalkan iti asyenda. O anya, tungan. Nakaikadangkan. Ikan na ko ni Tipaltong. Kat kukwanak to, aging gat kay kayat mo. Ay na. Kayat ko. Napuno iti bala ti iten mo apaltog. Nalawa? Wen. Di kagtanag. Timing laang. Dari katan. Mga no, ada makakita. Nasayaat. Tumaan. Laglagi ba mo, Wen? Kukwanak to iti maysa arabi. Ay na, duwa ko marabi No? Maitod mo tikid-kid daw. Wen. Ay na. Makagargari ti ikikitam kanya kila. Tukmaan kansan. Sige. Agtong palak iti kayat mo. Dahito iti paltog. Dahito ito kanila. Abang iso dahito ikan kuana. Basita paltog. Mabalin na nga sa likad. Awan mon, Boss Bart. Maunaan kan kene Ela. Tila, ada ti paltog iti o nagtisiyar. Ada iti likod tiri daw. Darasam, ang kalaan. Anya? Agawam tawan pa itawa sumrek. Wen, inakon. Nasakit. Di pa nagsarsarita ni Simon kanya. Nabalinak amanal. Kat nalalaing Ela para kuana. Uminumak pa'y. Bukbukak pa'y di baso. Tagbartekak iti usto. Awanan ti arag. Isyal! Arak man pa'y dinoy! Ti Diablo nga isyang tadinak ipangaga. Harumuarak man kit mapanak ijay para iso. Kat pagipapasak ni Ela itipungtot ko. Agsagana day jay nga Ela. Gapugan ko na.
Karatuan na ni Simon, akaslawan na muna. Gapoy, tiday chay nga Ella. Masayra, iti kastoy. Saan ang mabalin? Saan ang mabalin? Ano di? Anya ti mapasamak kini Doña Anita iti dayta agundaway. Gagayem, di liwan na denggen tituloy ti nobela tayo na paulwan. May kanem apilin! Nobela ni Virgie Paglay, direksyon Jun Rebutazo. Technical kan musical scoring John Ligligan. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y ng istasyon. May kanam apilin!